Wa. Rylan. Wa. Rylan. Ya. Wa. Ya. Yes. Ay. Ay. Kanya yung kamay ni Mami? Ha? Bakit? Hungry ka na? Tingnan ko. Sabihin mo kay Mami Lola, Mami Lola, gamit ko po yung damit na bigay niyo sa akin. Sabihin mo, kasya na po sa akin. Kasi po, big boy na ako eh. Na. Sabihin mo kay Mami Lola, tingnan ko nga yung damit. Wow, bagay na bagay yung damit na. Ano? Yeah. Rylan. Wah. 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 Yay! Ay, hungry ka na? Hungry na yung baby ko? Rylan! Rylan, look at Mommy. Ano yun? Ha? Ano yun? Oh. Ano yun? Kiki. Smile naman, dyan. Smile naman. Sige na, para makita ni Mami Lola yung smile mo. Sige na. Wow! Smile. Come on. Rylan, smile. Ay. Ano yan? Ha? Ano yan ginagawa mo, ha? Hala, sige. Mahuhulog ka dyan. Sige. Ay, nako. Ay, gusto mong kunin yung toy. Sige, ganun. Bye-bye na lang. Bye-bye na. Bye.